Mi kum tuang, chaneimei bu tuang, zaeng ruhmei nungc pa puakloumei tingmik nungc tei, nungcmei kandih kapwm khou tei lauziu chei amuan khang meic ganv khat phouclou o. Hei padat khatmei latkaeng tei pa de ke, meic ganv khat ndiulou o twna ni sa e. Thouclou o twmei, ndiulou o twmei hei, nruangc latkaeng khou akhatna thu twna bo the. Kumna aniu pareymei tuang Bible latkaeng le, hei padat khatmei latkaeng hei kaleina khenamei nai e. Kummei ke latkaeng thu meaning thu akhatna khou tiilou bam the. Seian thukmei swna aniu Ravguangc ta thuanc ku khou, kalam khou thu tabui cho di ke, heikummei tuang Golden Jubilee, tingkum 50 takmei Golden Jubilee khou, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv dai taloumei tei aniu khou nai nimei zaeng khou ruina, kabam kathuicna khou, Old Age Fellowship khou lazauh puni, BY khou lazauh puni, ramh mak thei, meng khou lazauh puni, asei kum thu Golden Jubilee mei zaeng khou rui, swchui du khou, taanv chui du khou, taga chui du khou twmei latkaeng hei ni, kumna gayna sa bam the. Khoutei lay luanlouna aniu taanv duan guay hei, Kaipouc Jisu Khrista zaeng khou ruina asei kum hei, 50 takmei Jubilee hei laatowmei ganv khou, ai ni alungning khou ning e, ai ni 71 tuang January tarik 1 khou tei Christian sw towmei khou tei thaumei, asei phap lungc khou, aniu tingkum le twna chaguam kang khou nchamc ra rana kumna, ai rui taleina thu, bu ramh mak thei neihmei kan sa, buna ta bam e, kummei ke apanty le sa mak kang khou, takaimei tingkum 2021 khou tei, atuang tingkum swna thu rescue na, 700 tang the, kummei ke atuang Christian panty thu 50 tang the twmei khou ai mpeyna Ravguangc ta thuanc kulouna, leader nunc guay ta na swna kawlouna, Kaipouc Ravguangc zaeng khou, huayney nchamlou khou, thuanc ku nchamlou khou twna, tiguang talouna church mei nunc guay ni nuhlouna hei tuang program tei sintowlou the. Heikummei lungc khou hei asei hei Jubilee kuakloumei lam khou, khatni Jubilee tuang neihlamei lam khou heikummei tuang pary hei khui hei nai bammei tei, ai rui kum ningtow e. Tingkum chanei, chanei tw e. Chanei hei chanei o, chanei liang nei o twna, chanei liang chanei o twna, pamei kang khou, Jubilee twmei hei 49 akhat thu tabui cho twmei ai mei lam khou ni kathay e. Chanei, chanei liang chanei o twna paloumei kang khou, taret, taret, taret ani, taret, taret, 49 twmei kum pa tu e, akhat tabui hang cho na ai mei ta lam khou tini, lairik tabui khou nai cho kalam tei kathay ni tuang e. Chanei liang chanei khou Jubilee tuang phaykamv changluan tei tiiloumei tei, rikdeina sakiu thu nai the, kummei ke akhat thu tauh mak e, kummei ke tingkum 50 tauhmei kang khou Jubilee hei tinai the twna Israelmei nunc guay tuang latkaeng khou tei, Israelmei tuang taanv duan lam khou tei kumna ningtow e. Hei khou e, heikummei tuang Jubilee khou tingkum 50 tauhmei tuang Jubilee khou hei, Ravguangc tuang suaihiam singphungc ni the. Mei tuang suaihiam singphumei ganv khou hei, kuakloumei twmei hei laatow nan de twmei hei, kumna sa the. Kuakloumei twmei hei aniu tabui suang ram kuaklou kuaklou khang cho. Aniu poura ni kuaklou khang sw nin the. Aniu khang patmei tuang poura azuh ta ni khang pat nin the twna sa e. Khou hei, Mark 3 tuang 28 khou sa e, ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e, maansei na rui taloumei paap guay khatni Ravguangc rui, Ravguangc ruc khou simei lat saloumei, heizumei tei kuaklou puni de. Tiki Bumaengh Nthanmei ta thow sw makna saloupuimei tei thu kuaklou dat ni tu ramh the. Kalam thu, tingsaeng tuang paap nai the twna, tingsaeng tuang paap nai the twna sa. Aniu Bible khou samei kummei tei thu, Kapu Ravguangc ta ni, Kapu Ravguangc ta saksim ni kuaklou puni, maansei ta sa simei ni kuaklou puni, na mpouh ta ni kuaklou, sa simei ni kuaklou puni, kum ke bumaengh thaymei ta sa kasina bammei ta thu kuaklou lak khe twna mei Mark tuang 3 tuang 28 khou samei kum tei thu, aniu reymei khou aniu kuakloumei tuang taanv hei nthukmei the. Tau kaining kaigay khou puni, chana puna khou puni, thow thow khou puni, aniu khat le khat khou maansei na swmei zanc tei pum, hakchang pum swmei khou thu kuakloumei twmei hei nai khang kage nai tuang the. Kalam bu thu tuang zauc ke, Jubilee hei nthanmei panty swna lungc ni the. Jubilee hei nthanmei panty swna lungc mak e the. Ta kanmei tuang ganv khou aniu 2021 khou nthanmei panty kazauh mana nang ring ngam lak e. Ai nthanmei e, nang ni nthan ni de twna Peter khou sa kanmei kumna, asei ni aniu panty hei nthanna lungc khang kage nai the. Kalam khou thu aniu hei tuang guang nimei tuang Jubilee hei aniu tau rui na warm up swna marathon ni pat kan the, kumna na sport ni tali kan the, heikumna tali guang the, aniu khou heikummei tuang guangmei tuang Jubilee tuang shadow tei gay kanmei tuang tei aniu ta guang the. Heikummei tuang duan guay khou tei asei hei aniu kakhan khou, aniu hei tuang Jubilee twmei, tingkum 50 tangmei Jubilee hei guangmei hei thow kummei thu kapanty tazaina ta kanmei khang tei ariu tow mak khe. Nike aniu taw bam bam gaymei guay thu tingkum 50 tuang Jubilee hei laa tow pan the. Meic khang lwm gaymei nai e, tabui cho tike, ta kanmei ganv khou 1971 khou Moibung khou Jubilee, mak ge centenary tuang swna 75 tuang laa towlou the. Guang datna Zeliangrong Baptist Convention tuang swna aniu association tuang swna aniu Tamenglong khou 1972 khou tei Golden Jubilee gaymei kumna ariu towlou the. Asei Emmanuel Baptist Church khou ni Ravguangc rui zauc paan khou rui na men tuang, women tuang, youth tuang rap mak the. Asei khamhmei swna aniu Golden Jubilee hei laa towmei puipu nunc guay hei sangaymei the twmei hei meic lungning khou ningtowmei nai e. Kalam khou thu tuang sw ke, aniu panty khou ringting khou Ravguangc rui na suaihiamlou paan khou rui kummei tuang Jubilee hei laa tow tuang e twmei tei sa tow ni e. Ephesians 4 tuang 2 khou sa e, khat khat khou nzian thayna lungniamhna Ravguangc rui Khrista khou nangniw ta thuakloumei kumcna khat khat ta kuaklouna lung o twna Ephesians 4 tuang 37 sa kumna, aniu hei kummei tuang Jubilee gaymei guang namei khou hei aniu khat khat khang kuakloumei tuang taanv thu nthukmei swn taanv na khwan the. Asei ai ta meicpui rui na, meicpu rui na ai ta hei kummei tuang salou kanmei ta ai ning pat dana dei, ramh mak the, muh thui lak dei twna ning bammei azuh ni nai bam khou ni e. Kummei tiki hei guay tei asei amuh kailouna Ravguangc rui nzianna Colossia khou sam khou na, lwmmei khou maankui zangc ntip kei o, nangniw khang nthuihmei ringh bam tiilou the twna sa e. Aniu sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou hei kummei tuang Ravguangc rui na tingkum 50 tangmei tuang nangniw guay Jubilee hei sw nan the. Asei hei Bible khou sa e, Jubilee ngai the twmei tuang, ziu chei ramh the guay chei, ziu chei rui na aniu Ravguangc ta thuanc kuna muan nan the twn de. Muan nan the, trumpet muan nan the, kaipouc Ravguangc zaeng khou muan nan the. Muan dui the tabui la sa ni, muan sang the tabui la sa ni. Kaikhwang, kaikhwang ta sana sa e. Kaikhwang anamei guay ta muan dui the, kaikhwang anamei guay rui na guanglou nan the. Muan sangna muan ni the, kandihmei guay ta chulou khang muan nan the twna sa e. Kumna Bible khou saloumei kang hei aniu sei hei ningtow khou, kalam khou thu tuang cho tiki aniu guang punimei tuang Jubilee hei Ravguangc tuang suaihiam zauzian tei laatow chakmei Jubilee swna, katuang zauzian katuang suaihiam tei machakna lungh khang, asei Jubilee hei kaipouc Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tingmei tingkum swna lungc puni the twmei tei kaipouc Ravguangc zaeng khou lwm gaymei tei ndauhlou tuang e. Sei hei, tapatmei khou kumna sa e, tapatmei rui na sapatmei lakang tuang cho ke. Nangniw Ringhpouc, Ringhpouc nangniw tuang Ravguangc ta kalum nina e, nangniw khang taktu khatni dui tiilou puni, kumna nangniw khang kandih khou meicpui ganv khatna sini kanac kathow zat lak khe, khatni kanac khou panty lungsingmei tiilou puni the twna. Tapatmei khou ni kumna sa e. Aniu Jubilee swsuina sw e thei, katuang suaihiam tei tiilou e thei, aniu tuang kaikhunc khou, nowkauna lam khou ni, na puatmei rap mak the, aniu khou panty lungsingmei kikrik gayna tiilou puni the twna sa e. Heikumna the Jubilee hei swsuilou mak e thei, aniu khou, hei khou hei, aniu khou phuam phana taanv swlou e thei, Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei phaan khang kasw man muk tuang, hei tuang latkaeng khou sa e. Asei e kummei tuang, nangniw guay Jubilee swsuilou paan khou rui na, nangniw guay Jubilee tei taanv sw talou paan khou rui na, mei tuang observe tei swsuina swlou paan khou rui, nangniw guay panty khou, nangniw tuang kikrik tei kasing gayna, Ravguangc tuang suaihiamlou tow puni the. Twna Bible rui na taw hei Deuteronomy khou, tapatmei khou e, taw kaloumei tei, tapatmei khou saloumei kummei thei, aniu sei kum hei, guangmei tuang Jubilee khou katuang suaihiam laa tow chakna, lungcmei khang tei, aniu machutna bam kho twmei latkaeng hei sa tow ni the. Khat rui na, aniu kuakloumei twmei hei kaluai dan sa ni, aniu kuakloumei twmei hei makna thu aniu nuh mak khe. Kuakloumei twmei hei aniu nthukmei swna aniu kuaklou khang the. Kaining kaigaeng kuaklou khang nai the. Chana puna ka kuaklou khang nai the. Aniu society khou, khat le khat khou, nungai makmei azuh guay ta kuaklou khang nai the. Hei tuang kuakloumei tuang taanv duan khou tw rui na aniu suaihiam gayna laa townmei, hei tuang Golden Jubilee khou aniu guangmei tuang khou, Ravguangc tuang suaihiam gayna laa tow khang aniu machutna bam di kho twmei latkaeng na tei ni sa tow ni the. Khat rui Kaipouc Ravguangc khou huayney e, kalam tu tuang cho ki, hei tuang Jubilee guangmei khou e, aniu nthukmei swna, aniu kathow kazu tw makna, hei tuang Jubilee hei, aniu tuang suaihiam laa townmei tuang Jubilee khou e, aniu huayney ranvmei rui kiauna, asei guangmei tuang panty changluan khou, hei dak khou bunei bu thumhna nai bam the, bunei bu thumhna dak khou hei, aniu sisuaimei pat mak khang, ryanramei zaengsimei katuakmei pat mak khang, chunsw zaengswmei pat mak khang, aniu meic thiumei rui na kalumna bam kho twmei latkaeng tei nkhamhmei katuang suaihiam zauzian tei aniu ziu chuyna zu khang mathiumei guayna karam di kho twmei latkaeng na tei, asei hei duimei lasa swna salou ni the. Tulou, thayloumei, guangloumei guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho twna, latkaeng khamhmei swlou the, thuanc ku the.